Hello and welcome back to Jotun. I'm MillerPine and today we're gonna fight the Frost Jotun, which I still don't remember the name of. But oh well. Ís, brún frosts, kyrðar og krafts. Okay. So just follow the wolf. Oh, I thought that was the back of the wolf at once. But apparently it was a head. Okay, let's just stay behind you. I'm under you. Uh-oh, that doesn't look good. Good. I don't think he liked me, like, hitting his toe. Okay, I don't think this is good at all. Oh crap. Ow. Of course he had to breathe that way. Mm-hmm.
shit! Oh, come on! Could you stop doing that? I think I nailed him. Can I like... Okay. Whoa. That went faster than expected. Þeim örlagaríka bardaga loknum tók ég við réttmætu hlutverki mínu í stað föður míns. Ásamt áhöfn minni sigldi ég höfin og við héldum áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til rán, gyðja sjávarins, leysti ógnar kraft sinn úr viðjum gegn okkur, sökti skipi okkar og myrti okkur öll. Ég sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga verði síðan boðin velkominn til Valhallar af valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri. Í ginnungagapi hef ég sigrað í jötnana. Ég mun yfirbjuga síðasta óvinnin og sanna mig enn og aftur. Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðin frammi fyrir tröllvöxnum óvinnum mínum. Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðana. That's nice. Okay, so I think we'll end it there for now. You stay safe and I'll see you next time. MillerPine out.